Arkadaşlar bu ürünü buldum. Uyurken horlama ile alakalı bir problem vardı bende ve nefes almada büyük sorunlar yaşıyordum. Arkadaşımın tavsiyesi üzerine aldım bu ürünün gece horlamayı engellediğini söylüyorlar. Küçük bir ürün böyle. Nefes alışımı kontrol ediyorum. Bakalım gerçekten o etkiyi yapacak mı? Oo, çok güzel nefes aldırıyor. Çok etkili. Bildiğin nefes alabiliyorum şu an. İnanılmaz etkili bir şey. Size sayfamda linkini atacağım nereden aldığımı. Hepsini yazacağım arkadaşlar.